The experience is pretty amazing because I honestly never expected that Indian Railways will come up with such a thing, and the view is like extraordinary. You can you can see the Western Ghats so closely, the beauty of nature, which traveling in an ordinary chair car you would miss on. ಈ ವೈಡ್ ವಿಂಡೋದಿಂದ ಪ್ರಕೃತಿ ಸೌಂದರ್ಯನ ಒಂದು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡೋದು ತುಂಬಾನೇ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್. ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ನಮಗೆ ಮಂಗಳೂರು ಕಡೆಯವರಿಗೆ ಈ ತರ ಫೆಸಿಲಿಟಿ ಇರಲಿಲ್ಲ ಮೊದಲು. ಸೊ ಈಗ ಇದೊಂದು ಇಂಡಿಯನ್ ರೈಲ್ವೇಸ್ ಇದನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಬಿಗ್ ಅಪ್ಸ್ ಟು ಇಂಡಿಯನ್ ರೈಲ್ವೇಸ್ ಆಕ್ಚುಲಿ.